grymuso. Menter Iaith Abertawe. Mae Menter Iaith Abertawe wedi bod yn falch iawn i allu cefnogi a grymuso Cymdeithas Clwb Pêl-droed Abertawe i sefydlu darpariaeth iaith Gymraeg. Mae sesiynau yma wedi cynnwys hyfforddiant wythnosol i grwpiau cynradd ac uchaf yn ystod y tymor ysgol, yn ogystal â gwersyll pêl-droed iaith Gymraeg yn ystod y gwyliau haf. Trwy recriwtio gwirfoddolwyr, trefnu lleoliadau a chydhyrifo sesiynau hyfforddi, mae Fenter wedi galluogi ganrif o blant derbyn hyfforddiant proffesiynol drwy gyfrwng y Gymraeg, a chreu cyfleoedd ychwanegol i fwynhau a defnyddio Gymraeg ar y cae chwarae. Fel rhan o'r prosiect, mae criw o'r chweched lleol wedi derbyn cwrs hyfforddi M5, kit swyddogol o'r clwb pêl-droed, a chyfle i arwain a dylanwadu a gymreigdod y disgyblion iau. Mae'r cyfleoedd yma wedi bod yn werthfawr iawn i'r gwirfoddolwyr, gyda nifer ohonyn nhw nawr yn derbyn gwaith ychwanegol drwy gyfrwng Gymraeg, gyda'r clwb pêl-droed tu hwnt i'r cynllun. Nawr bod y cynllun wedi sefydlu, bydd yn wedig y barhaus o dan arweiniant Gymdeithas Clwb Pêl-droed Abertawe, gyda Fenter yn parhau i gynnig cyngor a chymorth hyrwyddo.